yaltafit ilaiha. Faqala man hadhihi ya Jibril? Qala tilka dunya. Amma annaka law ajabtaha lakhtarat ummatuka dunya 'ala al-akhirah. Wa bainama huwa yasiru idwa bi syaikhin yad'uhu muntahiyan 'anit tariq yaqulu halumma ya Muhammad. Faqala Jibril bal sir ya Muhammad. Faqala man hadha ya Jibril? Qala hadha aduwwullah iblis arada an tamila ilaihi. Wasara fa idza huwa bi'ajuzin 'ala janibi tariq faqalat ya Muhammad unzurni as'aluk wa lam yaltafit ilaihi. Faqala man hadhi ya Jibril? Qala innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhil ajuz. Wasara hatta ata Madinata Baitil Maqdis wa dakhalaha. Masih lagi kita mempelajari perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Wa bainama huwa yasiru, di tengah perjalanan sesudah apa-apa yang dilihat Nabi terdahulu. Idda'ahu da'in an yaminih, tiba-tiba ada orang yang menyeru dari sebelah kanan Nabi. Ya Muhammad, wahai Muhammad, unzurni, pandanglah aku, as'aluk, aku akan bertanya kepada engkau. Falam yujibhu, dan Nabi kada menjawab. Faqala ma hadza ya Jibril, maka berkata Nabi Muhammad, apa ini wahai Jibril? Qala hadza da'il yahud, itu adalah dai penyeru agama Yahudi. Ama annaka, seandainya engkau lau ajabtahu, menjawab akan seruannya, la tahawwadat ummatuk, niscaya banyak menjadi Yahudi umat engkau. Fabainama huwa yasiru, kemudian ketika Nabi terus berjalan, idda'ahu da'in an shimalih, tiba-tiba menyeru lagi seseorang dari sebelah kirinya. Ya Muhammad unzurni as'aluk, wahai Muhammad, pandanglah aku akan bertanya kepada engkau. Falam yujibhu, Nabi pun kada menjawab. Faqala ma hadza ya Jibril, maka berkata Nabi kita, apa ini wahai Jibril? Qala hadza da'in nasara, ini adalah penyeru daripada agama Nasrani. Ama annaka law ajabtahu latanassarat ummatuk, seandainya engkau jawab, niscaya banyak yang masuk Nasrani daripada umat engkau. Wa bainama huwa yasiru idh wa bimra'atin hasiratin an dira'aiha, dan ketika pulang terus Nabi kita berjalan, tiba-tiba melihat seorang perempuan yang membuka akan pergelangan tangannya, dan di pergelangannya itu penuh dengan segala perhiasan. Khalaqahullah ta'ala. Faqalat ya Muhammad unzurni as'aluk, perempuan itu pun berkata, pandanglah aku akan bertanya kepada engkau. Falam yaltafit ilaiha, dan Nabi kada menoleh kepadanya. Faqala man hadza ya Jibril, siapa ini wahai Jibril? Qala tilkad dunya, itu adalah dunia. Ama anna, kalau ajabtah, seandainya engkau jawab panggilannya, lakhtarat ummatuka dunya alal akhirah, niscaya memilihlah umat engkau dunia daripada akhirat. Wa bainama huwa yasiru idh wa bi syaikhin yad'uhu, dan ketika Nabi terus berjalan, tiba-tiba ada seorang laki-laki tua menyeru, muntahiyan anit tariq, sambil menepi di pinggir jalan. Yaqulu, berkata laki-laki yang tua itu, halumma ya Muhammad, kemarilah wahai Muhammad. Faqala Jibril, maka Jibril berkata, bal sir ya Muhammad, tetapi terus ya Muhammad, jangan singgah. Faqala man hadza ya Jibril, berkata Nabi, siapa ini wahai Jibril? Qala hadza aduwwullah iblis, ini adalah musuhnya Allah iblis. Arada an tamila ilahi, dia menghendaki bahwa engkau cenderung kepadanya. Wasara fa idza huwa bi'ajuzin 'ala janibit tariq, dan terus berjalan, tiba-tiba ada lagi seorang perempuan tua di sisi di pinggir jalan. Faqalat ya Muhammad unzurni as'aluk, perempuan tua itu pun berkata lagi, pandanglah aku, maka aku akan bertanya kepada engkau. Falam yaltafit ilaiha, Nabi tiada menoleh kepadanya. Faqala man hadhi ya Jibril, Nabi kita berkata, siapa ini wahai Jibril? Qala innahu lam yabqa, ujar Jibril, sesungguhnya tiada tersisa min umrid dunya, daripada umur dunia, illa ma baqiya min umri hadhil ajuz, kecuali sebagaimana yang tersisa dari umur perempuan yang tua ini. Nah, 5 macam ini yang terakhir dilihat Nabi sebelum sampai ke Baitul Maqdis. Nah,
Nah, jadi insya Allah sesudah nang 5 nih, sesudah nang 5 macam ini tes. Nah, ini bagian terakhir daripada perjalanan Nabi kita menuju Baitul Maqdis. Nang perjalanan ini disebut dengan Isra. Adapun Mi'raj itu kaitan dari Nangaran Mi'raj itu perjalanan dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Nang pertama daripada 5 nang terakhir dilihat oleh Nabi kita. Ada orang yang menyeru walaupun kada kelihatan orangnya. Ada seruan. Ya Muhammad unzurni. Wahai Muhammad, pandanglah aku, as'aluk, aku akan bertanya kepada engkau. Kada kelihatan orangnya. Jadi Nabi kita bersunyian aja, tetapi malah bertakun lawan malaikat Jibril. Ma hadza ya Jibril? Apa ini? Itu artinya itulah orang-orang baisian paguruan kada langsung disahuti. Balapor dahulu lawan guru. Balapor dahulu. Dapat izin guru, ayo nya kada. Kada nang bisa-bisa tah itu tah. Nah, ini tadi ada nang mengiau. Nah, ada masalah hendak ditakunakan yaitu telah atau ada sesuatu hendak dipinta. Nah, bertakun dulu lawan malaikat Jibril, apa ini wahai Jibril? Lalu malaikat Jibril menjelaskan, ini hadza da'il Yahud. Itu adalah penyeru daripada agama Yahudi. Artinya jangan disesahuti itu, jangan didatangi. Ama annaka lau ajabtahu latahawwadat ummatuk. Seandainya tadi engkau jawab, disinggahi lalu dilayani, niscaya menjadi Yahudi lah umat engkau. Kan berbahaya benar sekalinya tah. Baik juga. Baik juga ada besian paguruan. An guru memandahi. Hanya terkadang kita nilah apa terdeta mungkin baik sangka kayak itu lah bisa aja tuh, cuma kadang-kadang membahayakan lawan diri kita. Ini jahat sangka kada boleh disuruh baik sangka, tetapi kadang-kadang salah-salah baik sangkanya malah membahayakan. Jadi nang paling aman tadi betakun jodoh lo lawan paguruan tadi tah. Kemudian nang kedua, Nabi kita sesudah berjalan tadi bertarus ada pulang seruan. Asal sebelah kanan lalu datang pulang sebelah kiri. Dan sama aja menyuruh singgah juga. Ada masalah juga hendak ditakunakan atau ada hendak dipinta. Sama Nabi kita kada menyahut, kada memandak, kada menjawab, tetapi bertakun pulang lawan malaikat Jibril. Apa itu nang bekiau tadi? Ujar malaikat Jibril, itu tadi penyeru dai dari agama Nasrani. Seandainya tadi engkau singgahi, engkau jawab, engkau layani, niscaya menjadi Nasrani lah umat engkau. Baik juga kada. Ini satu kabar gembira sabujurannya nang pertama entah bahwa kada kawa orang Yahudi, orang Nasrani hendak memurtatakan orang Islam secara keseluruhan. Tetapi bisa terjadi secara sebahagian kecil.
aman keseluruhan kada kawa. Tetap agama Islam ini akan bertahan sampai hari kiamat dan besar dan maju. Segala cara orang Yahudi, orang Nasrani itu hendak memurtatakan orang Islam, supaya jangan maju, supaya mundur-mundur bakurang-bakurang kada kawa. Itu sudah diberi isyaratnya waktu Nabi kita Isra Mi'raj, sudah diberi kabar gembira bahwa umat kami cagar maju aja, agama Islam ini cagar terus bertambah aja, mengalahkan seluruh agama-agama yang lain. Ada yang menyebutkan kayak itu tulah karena di padang mahsyar itu 12 golongan, 12 baris nang cagar masuk surga. Itu 8 baris itu daripada umat Rasulullah. Sapnya tah panjang bener, tapi nya satu pasukannya tuh jadi 12 pasukan itu nang masuk surga, itu 8 daripada umat Rasulullah. Nang sisanya 4 itu daripada seluruh umat nabi-nabi nang lain nang selamat nang masuk surga. Cuma kita tetap hati-hati juga nih, peringatan-peringatan itu bahwa orang Nasrani, orang Yahudi ini akan terusnya berusaha. Kada ada ampih-ampihnya sampai hari kiamat. Kalau ini itu kisah bahari, kada, itu tetap aja terus menerus itu tetap, karena di dalam Al-Qur'an itu disebutkan juga. Nang rancak aja insyaallah kita mendengar sudah tah, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan, nah kata-kata lan itu selama-lamanya tidak akan pernah. Walan tarda, tidak akan pernah ridha, tidak akan pernah senang hati angka daripada engkau. Artinya kepada Rasulullah, al-Yahud, orang-orang Yahudi, walan Nasara, dan juga orang Nasrani. Hatta sehingga tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikuti agama mereka. Kecuali agama Islam ini hilang, ampihan, umpat agama Yahudi, umpat agama Nasrani, hanya puas. Selama ada Islam, makanya terus sarik walau di dalam hati. Macam-macam caranya diusahakannya itu supaya merusak. Hanya benci benar dengan agama Islam. Ada bini Nabi lah, Siti Sofiyah, salah satu daripada bini Nabi, ngaran Sidin Sofiyah binti Huyai bin Akhtab. Sofiyah bin Huyai bin Akhtab. Sofiyatun Maimunatun Waramlah. Nah ya Sofiyatunnya tuh ya tak. Ujar Siti Sofiyah, aku masih kekanakan ketika Rasulullah itu hijrah ke Madinah. Si kekanakan lagi artinya ya 10, 11, 12 tahun lagi lah. Mendengar cagar datang Rasulullah ke Madinah, orang-orang Yahudi di Madinah berkumpul. Ini cagar datang. Nah, Nabi dari Mekah hijrah ke Madinah. Lalu berkumpulan rapat. Akhirnya mengutus Huyai bin Akhtab, abahnya Siti Sofiyah tadi, untuk umpat melihat Nabi tulak ke Kuba. Jadi sejak Nabi kita itu napa ngarannya sampai kabar bahwa Nabi kita sudah berangkat dari Makkah ke Madinah, itu saben hari orang-orang Islam di Madinah itu tulakan ke Kuba. Di situ Kuba itu ujung kampung lah zaman itu, atau ujung kota perbatasan. Yang di Kuba itulah mahadang bila tuntung basubuh tulakan. Parak tengah hari hanyar bulikan. Insyaallah kayaknya ada kisahnya itu, kita ini belum sampai ke situ lagi, cuma ulun hendak ambil kisahnya ini tadi.
Nah lalu orang Yahudi tadi mau utus Huyai bin Akhtab. Sampai akhirnya hari kedatangan Nabi. Nabi bamalam di Kuba beberapa hari. Huyai bin Akhtab ini bulik. Nah di rumah di situ ada ading Siden, adingnya Huyai, ngarannya Abu Yasir, paman daripada Siti Sofiyah. Siti Sofiyah masih kekanakan. Nah lalu ujar Siti Sofiyah bini Nabi, inilah nang jadi bukti nih kisah bini Nabi seorang. Aku melihat abahku datang dari Kuba, lalu langsung naik ke rumah ditakuni oleh pamanku. Ahwa. Nah kata-katanya itu ahwa itu apakah iya? Iyalah jaka kita kayak itu, iyalah. Baqala na'am huwa. Iya, pas benar orangnya. Artinya orang Yahudi itu sudah mempelajari ciri-ciri Rasulullah itu daripada kitab-kitab mereka. Tanda-tandanya segala macam ciri-cirinya itu sudah hafal. Sampai di dalam Al-Qur'an disebutkan orang Yahudi itu walau sebelum melihat Rasulullah itu sudah tahu sifat-sifat Rasulullah. Ujar Allah di dalam Al-Qur'an, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Rasulullah sebagaimana mereka mengenal anak mereka sendiri. Napa artinya mengenal anak sendiri? Anak kita toh bakawan lawan kakawanannya, insya Allah kita kada tahu rob, kada mau takilik anak orang. Yalah pinandu bener anak seorang. Amun ada nang tahu rob itu marga kaur bener. Amun nang normal nih kada tahu rob anak seorang, ada bajunya balain, muanya balain, suaranya balain, baunya balain. Liwar pinandunya anak kita seorang, ini bakawan berdua, bertiga, mesti tahu benar anak kita. Itu kita mengenal anak kita sendiri. Nah orang Yahudi itu artinya ketika Nabi kita datang, itu pinandu benar sudah tahu, mesti nang ini nang Muhammad karena ciri-cirinya 100% lengkap di sini. Itu arti ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi makanya tadi ketika Huyai bin Akhtab tadi datang ke rumah itu ada pamannya ading oleh Huyai bin Akhtab ngarannya Abu Yasir itu bertakon huwa na'am huwa. Jawabannya kayak itu aja. Tapi paham Siti apa ngaran Siti Sofiyah atau paham sudah bahwa ini mengakui. Lalu ujar pulang. Ujar dang sanak tadi telah artinya berdua bading nih wallahu alam telah nang mana nang kakak nang mana nang ading antah Huyai nang kakak atau nang ading atau Abu Yasir senang jelas ini akhwani ngarnya orang berdua bading gitu. Lalu betakon pulang amnya sudah yakin itu tadi memang Muhammad nang sesuai lawan ada di dalam kitab-kitab kita, apa tindakan kita, apa nang akan kita kerjakan. Nah lalu ujar Huyai bin Akhtab, nang akan aku kerjakan adalah memusuhinya selama-lamanya. Ajaib. Memusuhinya selama-lamanya. Artinya kita ulah ini musuh bebuyutan kita seumuran sampai ke mati. Sampai ujar-ujar Siti Sofiyah adalah secara rinci Sidin mengisahkan sampai pamanku itu berucap lawan abahku, wahai saudaraku, wahai anak ibuku, kalau sudah ya abna ummi itu sudah paling apa yang ngarannya ya, orang ucapannya itu sangat mengharapakan gitu. Nah itu kata-kata yang paling menyentuh hati, ya bena ummi, sebagaimana kata-kata Nabi Harun lawan Nabi Musa nang ketika mengacak janggut ada kisah di Quran ya bena ummi
wahai anak ibuku. Nah, artinya mah ingatnya kasih sayang mama tuh lebih dari abah, jadi pada disambat ngaran mama tuh itu mah menyentuh hati. Wahai anak ibuku, aku mah minta nah sakali ini aja ikam masih lawan aku imba ini jangan lagi diasih napapun pandirko. Sampai ke itu kata-katanya tuh, aku minta lawan ikam sakali ini aja nah ikam masih lawan aku imba ini jangan pernah lagi diasih. Yaitu ayo kita umpati amun sudah tahunya bujur. Ujar ya kada tatap aku sudah menetapkan kada kau dirubah lagi keputusanku kita musuhi sampai ke mati. Itulah sifat Yahudi. Nah supaya tahu aja tah kayak itulah sifat orang Yahudi. Tetapi mereka itu tadi lalu berusaha memusuhi Nabi dengan segala macam cara. Yuriduna, ujar Allah Ta'ala, yuriduna, mereka itu menghendaki ayutfi'u nurullah. Mereka itu nang diinginkan cuma padam cahaya Allah agama Islam ini. Biafwahihim, dengan perkataan mereka. Macam-macam caranya. Ya kayaknya dipadahkan pengramput, dipadahkan tukang sihir, macam-macam disebarakannya itu. Tetapi ujar Allah, wa ya'ballah, Allah nang menolak. Illa ayutimma nurahu, kecuali menyempurnakan cahayanya. Tetapi Allah nang memelihara. Jadi memang tadi bermaksud memusuhi sekalinya napa? Bahkan disitulah tadi awal-awal masuk cahaya iman itu ke dalam hati anaknya sendiri nang bangaran Siti Sofiyah. Artinya kenapa maka abah kayak ini luput? Artinya abah kan kakanakan tadinya masih bersih, kakanakan tuh masih polosnya. Adapun nang tuha ini tadi macam-macam sudah penyakit di hati. Kebenaran sudah melihat malah mengarasi nang salah. Malah nang masih bersih ini mentahu bujur kan apa maka ditolak. Sampai karena terjadi peperangan suku Bani Nadir ngarannya itulah. Itu kalah lari Uyai bin Khattab ini sampai akhirnya di Bani Mustalik atau Bani Quraisyah itulah itu dikalahkan, ditawan dan akhirnya terbunuh. Siti Sofiyah itu ditawan juga sebagai tawanan, lalu ditawari Nabi untuk masuk Islam, langsung menerima, membaca 2 kalimat syahadat dan menjadi bini Nabi kita. Lalu ada orang bertakun lawan Siti Sofiyah nih, kenapa ya maka hakun jadi bininya Nabi Muhammad tuh padahal sudah tuha seorang bujang. Kada bujang bang, sudah kawin ya. Kawin cuma lakinya terbunuh juga. Tapi masih bener lagi. Padahalnya nang membunuh abah ikam, inya nang membunuh keluarga ikam. Ujar Siti Sofiyah, aku malamnya sebelum terjadi peperangan itu, aku melihat bulan turun dari langit jatuh ke pangkuanku. Itu isyarat itulah. Dan aku sudah tahu bahwa aku ini cagar jadi bini seorang nabi. Apalagi iman tadi sudah masuk, sudah beberapa tahun yang lalu sudah masuk, mulai kakanakan sudah tahu kebenaran Rasulullah. Jadi kada berpikir lagi untuk menerima Islam, menerima Rasulullah. Lalu salajur menjadi bini Nabi, nang kayaknya sidin akan menjadi bini Nabi mulai di dunia sampai ke akhirat. Ada lagi seseorang lagi lah kisahnya, ngarannya Abdullah ibnu Salam. Abdullah ibnu Salam, orang nang dididik di dalam lingkungan ulama-ulama atau pendeta-pendeta Yahudi. Jadi bubuhan orang-orang alim dan mempelajari kitab-kitab ini sampai alim juga pulang. Jadi abahnya orang alim ilmu Taurat sampai ke anak pulang alim. Dan ia mengetahui kebenaran, bahkan ada yang menyebutkan bahwa abahnya itu menyembunyikan apa ngarannya itu ada 2 lembar daripada Taurat yang kada dilajarakan itu sampai meninggal dicariinnya nang 2 lembar tadi sekalinya ia isinya tentang sifat-sifat Nabi. Simpani. Ketika Nabi kita datang ke Madinah, maka Abdullah ibnu Salam pun secara sembunyi-sembunyi mendatangi Nabi lalu mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu berucap, wahai Nabi,
orang-orang Yahudi ini pangaramput. Itu kata-katanya tuh, orang-orang Yahudi ini pangaramput berataan. Coba pian takuni, coba kayaknya pian takuni, amannya pian tak dapat lawan buhan Yahudi takuni, kayak apa pendapatnya tentang ulun dan tentang abah ulun, tentang kai ulun. Tapi jangan dipadahkan ulun masuk Islam. Takuni. Jadi lalu Nabi pada satu hari mengiau tokoh-tokoh Yahudi diundang oleh Nabi. Dan tujuannya adalah menyampaikan agama Islam. Nah, waktu itu Abdullah ibn Salam hadir, tetapi bersembunyi di kamar Nabi. Jadi mendengarkan aja di luar nih. Kada tahu buhan Yahudi ini, tokoh-tokoh Yahudi ini, bahwa kawan saurang yang sudah masuk Islam itu ada. Nah, lalu dibawailah oleh Nabi untuk masuk agama Islam. Tokoh-tokoh Yahudi tadi. Lalu mereka bertahan menolak. Kayak itulah sifat Yahudi. Nah, lalu ketika inya kadahakon, lalu Nabi bertakon, kayak apa pendapat ikam tentang Abdullah ibnu Salam? Kayak apa Abdullahnya, kayak apa abahnya? Assalam min dadan. Ujar orang Yahudi, itulah orang yang terbaik dan paling alim di antara kami, anak orang terbaik dan orang yang paling alim di antara kami. Artinya abahnya di zamannya Pak Alimnya, wayah ini anaknya itu pulang nang Pak Alimnya di antara kami. Kayak itulah, kayak itu. Takana bujur nih bepandir. Lalu keluarlah Abdullah ibnu Salam. Nah, ujar Abdullah ibnu Salam, sekarang saksiakan bahwa barataan aku sesuai lawan yang kita pelajari kebenaran Nabi Muhammad, aku sudah mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu ujar orang Yahudi, ini wahai Muhammad, orang yang paling jahat dan paling jahil di antara kami, anak daripada orang yang paling jahat dan paling jahil di antara kami. Sambil keluaran. Hanya di situ-situ juga namanya Pak pambaiknya, Pak Alimnya dipadahkan panjahatnya, pambungulnya. Anak orang panjahatnya, pambungulnya an Yahudi. Maghdub alaihim, mereka itu orang-orang yang dimurkai Allah. Adapun orang Nasrani, sabujurnya kada sajahat itu. Asalnya tuh orang Nasrani itu kalau di dalam Al-Quran itu disebut orang yang tersesat. Kan tafsir Fatihah tak? Siratal ladzina an'amta alaihim itu al-muslimun. Ya tafsirnya kayak itu tak ambil jalan lain tak? Ghairil maghdubi alaihim al-yahud waladhdallin an-nasara. Ya kayak itu bacaannya tuh secara sederhananya tuh kayak itu. Orang-orang yang hendak mencari kebenaran itu cuma tersesat, salah. Dan bermusuhan antara Yahudi lawan Nasrani ini, bermusuhan. Bahkan nang menyalip, nang hendak menyalip Nabi Isa adalah kan itu orang-orang Romawi itu atas hasutan tokoh-tokoh Yahudi. Karena ketika Nabi Isa itu diutus oleh Allah, orang Yahudi lah yang paling memusuhi lawan Nabi Isa. Adapun orang Nasrani sendiri mengakui lawan Nabi Musa. Tetapi orang Yahudi nang kada percaya lawan Nabi Isa, didustakan, dimusuhi dan hendak dibunuhnya. Ketika datang agama Islam, Rasulullah, nah kayak itu sekalinya Yahudi lawan Nasrani bergabung. Padahal ini kan cocok juga. Bergabung, memusuhi agama Islam, memusuhi Rasulullah. Dan orang-orang Nasrani itu jaka bahasa kita tuh diprovokasi oleh Yahudi. Padahal ini kan kada katuju juga lawan Nasrani ini cuma diulahnya alat supaya sama-sama inya membantuinya memusuhi agama Islam. Dan ini tadi karena orang-orang yang tersesat tadi masih lalu tak umpat-umpat memusuhi agama Islam walaupun kada separah orang Yahudi. Jadi musuh yang paling berat, artinya orang di luar Islam yang paling berat memusuhi orang Islam itu adalah orang Yahudi. Dan kemudian nang tak umpat lawan Yahudi, pembantunya Yahudi, padahal kada bakawan juga sampai jurena, yaitu orang Nasrani ngarannya tah. Dan jadi ini supaya kita tahu aja, dan ini kada berubah sampai hari kiamat walaupun ada nang pindah hendak matut-matutakan, cuma kita lebih percaya lawan hadis Nabi, lebih percaya lawan Quran dan kada kawa dihapus-hapus di Quran tulisannya.
walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Terusnya berusaha kayak apa supaya, contohnya di Indonesia misalnya tuh, itunya berusaha kayak apa supaya orang Islam ini murtad, keluar daripada agama Islam, berpindah kepada agamanya dengan segala macam cara. Dicarinya mengkata kawa di tengah kota dibuncu-buncu nang Islamnya lamah benar, diberinya duit, diberinya sembako, macam-macam asal hakun. Terus menerusnya hendak benar supaya habis. Dan banyak program-programnya itu, cara-caranya itu, bahkan pernah zaman dahulu tahun berapakah itu tuh, cuma gagal. Lebih daripada 50 ya, sejak Indonesia merdeka lainnya sudah mentargetkan 50 tahun, artinya sudah habis orang Islam di Indonesia, masuk Kristen beritaan. Ada tuh kristenisasi ngarannya programnya tuh. Cuma ternyata gagal, Allah pangmamadahkan sudah tah. Yuriduna liyutfi'u nurallah. Mereka itu menghendaki supaya padam cahaya Allah, maksudnya Islamnya. Tetapi wa ya'ballah, Allah Ta'ala menolak, illa ayyutimma nurahu, kecuali sempurna walau karihal kafirun, walaupun orang kafir benci. Jadi makanya kita akan melihat orang Islam itu terus bertambah, terus saja bertambah. Termasuklah di antara nang aneh, di antara nang aneh itu wayah ini malah nang paling banyak kan masuk agama Islam itu di Amerika. Di Amerika tuh saling banyak kan sudah orang-orang yang masuk agama, bahkan ujar itulah terutama sejak peristiwa 11 September kan ngarannya tah. Nang napa ngarannya itu, nang teroris WTC gedung WTC itu. Itu padahal sarik benar orang Yahudi lawan Nasrani itu lawan orang Islam, tetapi malah itu menarik perhatian orang, lebih mempelajari agama Islam, asal kada tahu agama Islam lalu pelajari Isa kalinya kada sesuai lawan berita itu tadi, lalu malah akhirnya masuk Islam banyak. Jadi tabalik senjata makan tuan, model kayak orang membakar garu. Jadi ada kayu, sarik benarnya lawan kayu ini, dibakar kayunya, sekalinya malah harumnya makin tersebar. Nah itu maksudnya. Jadi maksudnya pulang gasan kita bukan berarti kita disuruh melawani kada. Kalau ini nang kakak ini tadi, lalu kita aur malawani Yahudi, malawani, salah. Itu gawian orang Yahudi lawan orang Nasrani, nang kada tak urus dirinya seorang aur berusaha kayak apa menghancurkan agama Islam. Itu gawiannya tak, sehingga ingin jatuh di dalam kemurkaan Allah, jatuh di dalam kesesatan. Ada kita jangan melawani naga itu juga, kita tugas kita mengurusi agama kita ini supaya maju. Tujuan kita memajukan agama kita, bukan menghancur agama orang lain. Ini nang penting bila ini salah kayak ini kita agama kita kada tahu urus. Iya tadi baulah pasukan juga hendak bakalahi lawan Yahudi, bakalahi lawan Nasrani, kalah kan kita. Agama seorang kada tahu urus. Cuma kita peringatan bener aja tuh supaya kita ini jangan terpengaruh. Bahwa dengan kita tahu bahwa orang Yahudi dan Nasrani itu terus-menerus berusaha untuk memurtatakan kita, menjauhkan kita daripada ajaran kita. Nah, kayak apa caranya supaya ini jangan terpengaruh tadi kadang sakadar kita percaya kita lawan Quran, percaya lawan hadis tadi itu. Cuma secara syariat kita wajib berusaha ini. Supaya jangan sampai latahawadat ummatuk nih, jangan sampai jadi Yahudi umat engkau, latanasarat ummatuk ya. Supaya jangan jadi Nasrani umat engkau, kayak itu usaha kita makalahan. Pertama-tama tentunya kita menguatkan iman kita, memantapkan keyakinan bahwa agama Islam ini nang bujur. Agama Islam ini nang bujur. Inna dina indallahil Islam, agama nang ada di sisi Allah Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu. Barang siapa mencari agama selain Islam maka kada diterima Allah. Supaya yakin itu wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan kain di akhirat rugi. Kalau ada nih orang Islam juga nang sasat juga madakan kada apa-apa aja, bebas aja nama-nama ke agama. Nang penting Tuhannya sama aja, Allah Taala datang di mana itu? Mana ayatnya tak? Mana ayatnya? Mana hadisnya? Kada di Quran jelas benar sudah kada diterima Allah bila lain pada Islam. Barang siapa mencari, kalau belum datang agama Islam bujur. Seluruh nabi-nabi itu bujur aja berataan di zaman masing-masing, tetapi berbeda dengan nabi kita.
Syariat nabi-nabi yang lain pertama itu terbatas wilayahnya yaitu kepada umat masing-masing, dan yang kedua terbatas masanya yaitu di zaman nabi itu masing-masing. Jadi wilayahnya terbatas, zamannya terbatas, bila sudah mati nabinya selesai. Datang pulang karena nabi nang lain wajib orang umpat nabi nang lain. Kayak itulah sebenarnya, dan nang di lain kada boleh umpatan nang di sini juga, di situ juga. Walikul qaumin ha, tiap-tiap kaum itu ada nabinya masing-masing. Tetapi bedanya dengan agama Islam, nang pertama agama Islam ini kada babatas. Seluruh dunia. Bukan hanya makhluk nang kasar, makhluk halus. Kita ini nang kasar ngaranna. Manusia, jin, berataan, dan kada babatas waktunya sampai hari kiamat. Kalau memilih agama nang lain, rugi benar. Nang lain daripada agama Islam itu syirik agamanya, agama nang menyekutuakan Allah. Qalatil Yahud Uzairun ibnullah. Orang Yahudi berkata Uzair anak Allah. Wa qalatin Nasaral Masihu ibnullah. Orang-orang Nasrani berkata Nabi Isa anak Allah. Tuhan beranak. Kada bakabi kalau ada kita jelas qul huwallahu ahad. Allah tak katakan Allah Tuhan yang esa. Allahus samad, Allah lah tempat bergantung seluruh makhluk, dan inya kada memerlukan siapa-siapa. Lam yalid, tiada diperanakkan, kada ba'aba, kada bauma. Walam yulad, tiada beranak, tiada lam yalid, tiada beranak. Walam yulad, dan tiada diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tiada ada satupun yang menyerupainya. Itu nangaran ketuhanan yang Maha Esa. Beranak, maka ketuhanan yang Maha Esa juga. Kadakawa adalah orang Islam nih, kadakawa dibawainya masuk agamanya, minimal inya berusaha untuk menjauhkan kita dari agama kita, dan ini nang banyak berhasil. Jadi napa apa nang digawinya dan bertentangan lawan gawian orang Islam, nah lalu diusahakannya supaya kita tahu umpat menggawi nang digawinya tadi, supaya kita meninggalkan napa nang digawi oleh orang Islam nang balain lawan inya. Misal cara berpakaian, orang Islam kan balain cara berpakaian lawan orang nang lain. Nah lalu ada inya bebas, makin tabuka, makin modern ngaranna, makin maju, makin tinggi, makin tabuka, makin tinggi, atau makin tinggi makin tabuka. Lalu dipadahkan ini nang bagus, ini nang maju, ini nang modern. Jadi bilanya kita bungul empat nukare. Maksudnya jangan akon gitu tah, jangan akon. Anak apa kan lagi bila nang datang darinya tuh pendidikan carainya ngokalahan. Ada masalah agama, ada agama dipisah daripada urusan dunia juga, ilmu pengetahuan juga, agama itu carainya. Karena kisahnya orang Nasrani itu dengan menjauhi agama lah mereka bisa maju dalam artian secara zahir dunia. Jadi makanya ada terjadi pemberontakan terhadap gereja karena memang ditekan. Hanya memang sudah salah mulai di situ tuh. Pada boleh mempelajari harus maasih, napa ujar pendeta kayak Tuhan, napa aja beulah peraturan bebas. Orang nang berdosa itu harus tobatnya mengaku pertama lawan pendeta dosanya, nang kedua bayar. Ada bayar tak? Mencari duit benar itu pendetanya tak? Macam-macam peraturannya. Kada boleh umpat mempelajari kitab Injil kayak itu macam anunya tak. Walhasil dengan inya menjauh, lalu inya berkembanglah pengetahuan.
Ada Galileo Galilei, pernah mendengar ngaran Galileo siapa itu? Orang nama madahkan bumi bulat. Itu dibunuh oleh pendeta di sidang karena melawan lawan yang ada di kitab suci bahwa bumi itu rata. Jadi pengetahuan itu tertahan, kisahnya kayak itu. Jadi ketika protes ada, di protes itu tadi lalu dipisah. Kada boleh pendeta itu keluar wilayahnya cuma gereja bener aja. Di luar itu kada boleh umpatan matur. Ada kita kada. Ada itu tadi, kenapa makan bakal keluar daripada agama maka kawa maju? Karena di dalam agamanya salah sudah. Adapun agama Islam nang bujur, malah dengan agamalah kita maju, lebih maju daripada nang lain. Penyebab kemunduran orang Islam adalah karena menjauh dari ajaran agamanya nang sempurna. Adapun orang kafir tadi ketika menjauh dari agama maka maju zahir dunianya tetapi rusak secara iman, secara akhlak. Kerusakannya luar biasa, secara akhlaknya luar biasa hancurnya. Contohnya aja adalah itu miliar dolar, mereka ada miliar rupiah lagi bang. Itu duit orang Amerika itu saban tahun itu miliaran dolar, kada tahu persisnya berapa miliar kata. Itu habis gasan nukar narkoba. Kerusakan orang di Amerika itu luar biasa. Kejahatan itu kadang kau dikisahkan lagi per jam ini sekian puluh pembunuhan, sekian puluh perampokan, hitungannya lah. Kadang kau dihitung lagi kejahatannya luar biasa. Ada aman lagi orang hidup di situ. Di kota-kota tertentu ada model hukum rimba aja lagi, polisi kada sanggup lagi. Lalu nang dari sekian miliar tadi habis gasan narkoba, itu duit pemerintah Amerika tuh, itu beberapa kali lipat miliarnya pulang itu habis gasan rehabilitasi narkoba. Gasan mau urus, mau menggaji napangarnya tentara, gasan pelatihan, gasan mau obati macam-macam. Aur nang kakak itu aja habis duitnya. Terus apa pasal narkoba aja lagi, belum kejahatan nang lain. Kan jadi dari satu sisi maju kelihatannya dunianya tadi tuh makmur, sejahtera rakyatnya, tapi pengangguran makin bertambah, kejahatan meningkat, maksiat semakin banyak. Jadi majunya itu kisah-kisahnya benar aja. Kenapa? Karena kan ada kisah agama lagi, agama sudah dijauhi dan agamanya memang kada bujur juga. Adapun kita tadi apabila kita bujur dunia akhirat kita maju. Asal bujur aja. Coba kita perhatikan Quran nang takwa. Coba perhatikan kayak apa kalau satu kampung beriman dan bertakwa diturunkan oleh Allah Ta'ala rahmat dari atas langit, berkat dari bumi, dari langit, ujar Allah Ta'ala. Orang yang takwa diberi Allah Ta'ala rajaki min haitsu la yahtasib, orang yang istiqamah la asqainahum ma'an ghadaqa. Macam-macam dan dibuktikan. Coba lihat ya guru kita, coba lihat ya para wali-wali Allah, coba lihat ya kehidupan orang-orang soleh. Nyamannya dunianya nyaman, akhiratnya lebih. Nah, jadi tugas kita adalah kembali kepada agama kita. Jangan sampai kita makin jauh, baik dari segi nang ringan-ringan tadi pakaian, kemudian pergaulan, pendidikan, perekonomian, macam-macam aja jadinya. Itu riba, itu nang menyebarkan itu Yahudi. Utang piutang berbunga itu dasarnya asal usulnya dari Yahudi dan itu nang merusak perekonomian dunia. Orang mengakui aturannya tuh kenapa makan negara-negara Yunani hancur? Kenapa? Oh ya ini negara Yunani hancur kenapa? Karena utang. Hutang tapi berbunga terus bertambah, pembangunannya kan ada bertambah-tambah, cuma saben tahun bertambah hutang. Padahal kan ada mau ambil duit lagi, kenapa? Bunga berbunga terus. Itu artinya negara gen jatuh. Negara gen hancur. Padahal sudah dipadahkan Allah Ta'ala, yang hakullahu riba itu akan dihancur oleh Allah. Dan cuma karena kita kaduan ini kita nih lagi untuk kenapa maka kada hendak perekonomian nang bebas riba, perekonomian syar'i ngaran cara Islam nang maatur, masya Allah jauh lebih maju, lebih cepat mensejahterakan rakyat seandainya pemerintah kita nih memakai cara Islam. Di zaman Sayyidina Umar aja tuh sudah sugihan bertahan orang Islam. Di zaman Sayyidina Umar sudah sugihan. Puncak kemakmuran itu dirasakan di zaman Sayyidina Utsman ibnu Affan.
Berapa tahun mulai Nabi kita? Sesudah Nabi kita wafat 2 tahun aja Sayyidina Abu Bakar Siddiq, itu 10 tahun, ada 8 tahun Sayyidina Umar, 12 tahun Sayyidina Utsman. Sudah makmur barataan, makmur. Labihan duit negara. Kita ini 70 berapa sudah merdeka? Berapa hutang negara? Mudahan dibukakan hati pemerintah, ya Allah, kita doakan mudahan. Itu pengaruh Yahudi sabujurnya itu, nah ulun padan itu pengaruh Yahudi aja, karena kayak inilah cara nang bujur baulah negara, perekonomiannya kayak ini, cara pendidikan kayak ini, gula kurikulum kayak ini, Yahudi aja berarti. Makanya kita ini nama nang kawa di sini kita bebasakan jangan ada riba. Barang ada ulah nang syar'i ngaranna atau apa-apa atau mulai pendidikan barang nang patut ada ulah. Ada kan kada pasnya lagi betul dah nih dibujurakan seandainya ada nang kada pasnya. Pendidikan gitu juga kita baulah pondok pesantren mencita-cita kayak itu, mudahan ini berhasil, lalu ini kena jadi contoh, mudahan kita buka memikirkan. Kalau untuk sempat bapandir tulah lawan-lawan orang-orang nang berkecimpung di bidang riba tadi tah ya kapang yolon dirubah dirubah sama aja, caranya aja berubah, artinya usaha tetap usaha, cuma asalnya riba, ampih riba bagi hasil kah ngarannya ya, kalau lah sama aja boleh jadi lebih menguntungkan. Nang nyata pertama jolon kita kada melanggar hukum Allah. Dan apabila niat kita nih bujur hendak menjalankan hukum Allah, insya Allah berkatnya tuh jauh lebih banyak. Orang bahari itulah zaman bahari kisah itulah kada ada pajak, zaman bahari itu orang Islam tuh haram diambil pajak, tetapi diwajibkan zakat itu nang pertama 2,5%. Kemudian nang kedua ngarannya wakaf lawan infak lawan sedekah. Nang mengelolanya ada sudah bagian ini, bagian mantri auqaf nih ada. Nang kita itu membantu gasan kemajuan agama kita, kemajuan negara kita. Itu ternyata jauh lebih banyak daripada pajak nang dipaksakan tadi. Pertama haram. Nang kedua karena merasa haram, orang kada hakun mengeluarkan kecuali terpaksa. Nang kedua amunnya kawa diakali, maka lalu hasillah ngaran gayus tambunan. Saling banyakannya lah. Orang-orang nang maakali pajak, nang gasan memperkaya diri sendiri. Kenapa maka sampai terjadi? Karena kita kada hendak memakai hukum Islam. Adapun ketika bujur lawan syariat, kita malah merasa makin banyak kita menyerahkan harta, makin banyak gasan aku juga di akhirat. Jadi kadang nang 2,5%, ini nang wajibnya 2,5, ini nang 7,5-nya gasan kemajuan. Kaya itu jadi lebih kaya daripada nang bakakarasan dengan pajak. Nang sukarela nah. Itu sumber kemakmuran bahari di zaman khilafah Islamiyah atau kayak itu. Dan ini kada perlu merubah jadi khalifah, kada usah. Tetap aja NKRI harga mati. Ya kalau lah aturannya tuh kayak itu. Cuma coba bang kita ambil syariat ini, ulun hendak mengerjakannya kawa kayak itu tuh. Melihat nang ini pendidikannya Islami laka satu mat aja bagus, kakanakan kada ada lagi, kenakalan remaja kada ada lagi, berataan jadi anak-anak soleh. Ekonomi kayak itu juga berberkat, berataan makmur, berataan hendak kalau kita kayak itu tuh aman negara kita daripada kejahatan, karena berataan takutan lawan Allah umanya mannya. Orang-orang non muslim pun dilindungi. Ujar Nabi, menyakiti zimmi itu sama lawan menyakiti aku. Ini orang di dalam perlindungan. Jadi kan paling nyaman sampai orang-orang Nasrani di apa ngarannya itu di Persia, akadnya di Persia bang. Nang di Syria itu mengaku jauh lebih nyaman hidup di bawah naungan Islam daripada kami bahari dipimpin oleh orang nang seagama lawan kami. Karena orang Islam itu kada hendak takutan bener nangaran zalim itu kada wani. Zalim itu kada wani karena pertanggungjawabannya lawan Allah. Adapun ketika orang kada ada takutan lawan Allah, ya tadi bilanya berkuasa lawan nang lama sakahendaknya. Kada wani malawan juga, kada kawan apa-apa juga, apalagi berataan penegak hukum sudah di tangannya, apalagi inya sendiri nang penegak hukum, inya enang ngatur. Jadi tugas kita nampak ini tadi. Pertama
tugas kita adalah sesudah kita tahu bahwa orang Nasrani Yahudi itu terus memusuhi orang Islam, berusaha untuk memadamkan agama Islam, walaupun kada berhasil, tapi kita harus terus berusaha untuk pertama jangan sampai kita tak umpat-umpat, jangan kita tak asik, supaya kita tahu bahwa inya macam-macam cara. Dan kemudian tugas yang terpenting adalah nih agama kita nih yang kita maju akan bujur-bujur. Kayaknya kalah seorangnya, bahkan kayaknya puncak kehancuran Yahudi dan Nasrani itu adalah ketika datang Nabi Isa. Dan cuma wah ini kita mulai bergerak lah kayak itu menyiapkan ke arah kebaikan, karena sempurnanya itu di akhir zaman itu puncak sama sekali itu datang Nabi Isa. Orang-orang Nasrani sebahagian besar pun ini akan mengumpati Nabi Isa dan dibawa Nabi Isa memeluk agama Islam, lalu bersama-sama memerangi Yahudi. Adapun Yahudi karena sampai datang Nabi Isa tetapnya melawan. Jadi peperangan akhir zaman itu adalah peperangan antara orang Islam dan orang Nasrani nang bergabung masuk Islam di bawah pimpinan Nabi Isa, nang diperangi siapa? Yahudi. Nah, tetapi siapa nang menang kira-kira? Nah, kada usah ditakunakan lagi, nyata benar sudah menang orang Islam. Bahkan nang membantu karena sampai batu, ujar Nabi, sampai pohon itu membantu. Jadi ada orang Yahudi bersimpan di balik batu, itu batunya bakuriak. Wahai tentara orang Islam nih, ada Yahudi bersimpan di anu aku, lakase bunuh. Adanya bersimpan di higa pohon, pohonnya bakuriak. Wahai orang Islam nih, ada Yahudi bersimpan di belakang aku, datangi. Nggak ada kebukaan lagi Yahudi, cuma nya karas tadi Yahudi tatap aja nggak ada mati nggak ada ampe. Ada aku numpat. Jadi ada bahari itulah ada nang kakawanannya Waraqah bin Naufal itu ada kalau kisah lah orang-orang nang mencari kebenaran berempat dah. Itu salah satunya tuhnya mendatangi ulama Yahudi. Aku hendak belajar ulama agama Yahudi nih, kalau hendak mencari kebenaran coba pelajari aku agama Yahudi. Itu panditanya itu langsung berucap, ikam kada hendak disariki Allah aja kada usaha. 4 agama kami. Ajaib. Kada hendak disariki Allah kada usah ikam 4 Yahudi. Jadinya tahu sudah nangaran maghdubi alaihim itu dimurkai oleh Allah itu tahu. Lalu ujar kisah orang itu tadi mendatangi pulang penang paling alim daripada orang Nasrani di zaman itu dah. Zaman sebelum Nabi kita. Ujar orang Nasrani, ikam kada hendak sasat kada usah umpat kami. Bahwa mereka itu nang dolin tadi itu tersesat itu sadar aja kami ini luput sabujuratna dah. Kada sesuai lagi lawan nang ada di dalam kitab Injil. Nah banyak lawan akal pikiran aja sudah diulah-ulah, napa nak sahendak tambahi, panang kada cocok dikurangi, sasat. Lalu ujar orang ini ulun kada ingat ngarannya tuh punya salah satu daripada kawan-kawan Waraqah bin Naufal nih siapanya berempat dah. Nah lalu ujar pendeta Nasrani tadi, lalu orang ini bertanya kayak apa? Aku nih hendak mencari kebenaran. Kada ingat benar ulun ngarannya itu. Ujar pendeta Nasrani, ini kan sudah parak datang Nabi. Bahkan menurut beritanya Nabi itu kayaknya datang di negeri ikam. Jadi ikam hadangnya lagi. Hadangnya kayaknya ikam sampai bertamu Nabi kasih itu aja kada usah umpat agama kami. Kayaknya ikam tahu umpat sasat. Ajaib. Lalu itu nang inyo anu di padang pasir gitu, sujud di padang pasir, ya Tuhan ya Allah, ulun ini nah hendak beribadat nang bujur, cuma kada tahu jakanya ulun tahu ulun akan menyembah pian dengan cara nang benar. Orang itu ujar Nabi mati sebelum datang Rasulullah, dan kayaknya napa itu akan dibangkitkan sendirian, ujar Nabi, ummatan wahidah, itu sebagai orang nang beriman masuk surga saurangan, kada ada umpat siapa-siapa karena nya bujur hatinya tuh hendak mencari kebenaran. Orang di zaman Patrah. Pakaian ya kalau lah nang utama yang tadi pergaulan itu tulah pergaulan bebas. Terutama bibinian hati-hati benar tulahnya nang atas nama napakah ngaranna hak perempuan apa ya tah iman si sapi ka ngaranna tah. Itu tuh politiknya bubuhan itu aja tuh bubuhan Yahudi Nasrani supaya kita ini berubah daripada fungsi nang sebenarnya daripada Islam itu mengakang pada sabujurna Islam lah nang memuliakan bibinian. Itu kemuliaan kita tuh di sini nih. Adapun masalah kedudukan tadinya memang kada kalau dirubah-rubah itu nang dasar mesti mengandung kawala dihurupakan dah.
menyusui. Nah ketika memang sudah diulah nang ini cagar mengandung, nang ini menyusui, lalu dibagi Allah lah, inilah nang memberi nafkah dan memimpin. Nang ini emosinya lebih banyak karena harus mengurus anak, nang ini akalnya nang lebih banyak karenanya harus berpikir dan sebagainya. Itu jakanya barataan disyukuri aja, aku sudah diulah Allah jadi bibirnya, jasanya luar biasa. Mulia benar di sisi Allah. Penentu kebaikan rumah tangga akan bagus apabila ibunya bagus, negara akan bagus apabila perempuannya bagus. Lebih berhak untuk dibakti, diurus 3 kali lipat daripada abah ummuka, maqalaman ummuka qala sumaman qala ummuka maqalaman qala abuka. Nang keempat abah disyukuri itu lalakian, disyukurilah jadi lalakian, bibinian disyukurilah jadi bibinian, sesuaikanlah kita dengan tuntunan Allah, itulah nang terbaik. Adapun ketika lawan akal manusia merasa lebih baik kayak ini aturannya, padahal aturan Allah itu akal tuh nang lopet tuh kadanya nang bujur pang akalnya. Ya nang ujar ulun minggu tadi dah sampai banyak puanya bibinian boleh menalak lalakian. Kemudian nopo lagi bila ini bakal kekerasan artinya kau dilaporkan diperkosa oleh nang laki. Jauh ini anda tuh kasus diperkosa nang laki. Nyelawan akal bener itu bola hukum tuh lawan akalnya parasanya hebat bener udah bola nang herda. Tetapi karena amuninya suka sama suka, walau kada lakinya bebas. Itu artinya hargailah keinginan perempuan untuk berzinah dengan laki-laki lain. Rusak bener sudah itu dah. Ya mudah-mudahan kita harus dapat hidayah, ya Allah dapat hidayah harus. Yahudi, Nasrani, dua macamnya terus menerus menyerang politik kita nah, demokrasi ngaran. Itu ampun siapa tak? Ampun Yahudi, yang kita pakai ini nah, ampun Yahudi, orang Islam kadanya kayak itu bang. Cuma kita ini kada kawa umpatan nawang cuma tahu barang dulu tuh bahwa demokrasi itu bukan dari Islam. Memilih pemimpin berdasarkan suara terbanyak. Bukan kayak itu. Parase kita bagus benar siapa nang terbanyak itulah nang berhak jadi pemimpin. Amun nang banyak bungol, maka nang dipilihnya pun bungol juga. Maka dipimpinlah oleh orang nang bungol. Kada kawa aturannya ini nang pintar ba-4 ba-5 misalnya lah orang 100 nang alim nang pintar ada ba-5 95 bungol misalnya sekarang lalu kita memilih pemimpin kira-kira nang manang nang bungolan nang pintar kah mesti manang nang bungol karena tak banyak suara. Ada pemilihan pembakal lah di satu daerah ada dua calon pembakal ujar pembakal nang calon pembakal nang saikong ini ada kampanye kan apakah ngaran nanti aku mahandaki di kampung kita ini menjadi kampung agamis kayak itu religius. Jadi kayaknya nang ada di sini kita buka majelis taklim, kayaknya kita cari guru nang alim, bahkan nang mam kalau perlu kita sekolahkan anak-anak ke pesantren, macam-macam cita-citanya nah. Dan aku kada mengizinakan di sini bilanya ada hendak bakaruki, hendak macam-macam, kada boleh, kada pernah aku selama aku menjabat, kada pernah aku tanda tangan. Bila ada hendak di kampung ini kada boleh ada kegiatan macam-macam, ujar nang maksiat maksudnya. Lalu ujar nang saikong bilanya aku menang kayak itu aja kita saminggu bak rasmen bawayang ba ini macam-macam manang pian nang ini tadi nah nya apa inya masyarakatnya katuju kayak itu itulah demokrasi. Kerakyatan. Nah kerakyatan artinya rakyatnya itu kada kawa barataan tetapi harus dipimpin oleh siapa nang memimpin hikmah kebijaksanaan
orang-orang nang beisian hikmah ilmu, orang nang bijaksana, inilah dikumpulkan di dalam satu wadah nang disebut permusyawaratan perwakilan. Itu bujur, itu Pancasila, itu Islam. Kirakan pikiran kayaknya bulik lah. Kerakyatan kita tuh nang bujur kayak itu, bukan cara nang kayak ini. Wah ini siapa nang banyak duitnya, rakyat ketujuh duit. Siapa nang kau banyak memberi, itulah nang dipilih bungul. Kenapa? Kamu ahli maksiat ya. Ada pulang ulamanya nang bungul juga memberi fatwa. Nah kita nih kayak naik pesawat, ya supirnya barang aja siapa-siapa asal bisa menyupir. Dan lakas mati nang kakak itu. Ambeh merusak orang Islam. Minyak mamin akan bisa kabul dong. Mudahan lakas tobat aja ya Allah, lakas tobat aja. Kada jadi udah lakas mati kada. Kasihan orang Islam. Mudahan dapat hidayah bertahan gitu ya. Ada takana erose tadi sedikit. Nya beilmu makalahan tadi tuh kada asal bisa bapandir bener aja tanya kayak itulah juga tuh. Ini tuh orang kada tahu nang alim menang ini alim, nah ini kada tahu lagi juga belinya rame iya. Nah ini bila jadi duit iya juga tanya duit doang nang dicari tuh. Nah, jadi sakit bener we nana. Ada tahu kan rupanya ayatnya tuh bahwa orang Yahudi Nasrani itu seumuran nggak ada pernah katuju lawan Rasulullah bahkan larangannya jelas di dalam Al-Quran la tattakhidul yahud walan nasara awliya, jangan pernah kalian menjadikan orang Yahudi dan Nasrani sebagai pemimpin. Itu Quran. Banyak ada tak baca kalau ayat itu maka dikiasakan ke pilot pesawat. Jakanya bisa membaca Quran lo tak baca biasa ayat itu tak baca, jakanya membaca Quran khatam tak paham pulang nang dibaca tuh la tattakhidul yahud walan nasara awliya, jangan menjadikan orang Yahudi dan orang Nasrani sebagai pemimpin. Barang siapa sambungannya tuh menjadikan mereka sebagai pemimpin, maka dia termasuk daripada orang itu. Kayaknya dikumpulkan Allah jadi Yahudi juga, jadi Nasrani juga di akhirat. Gara-gara mencucuk sekali cucuk di dalam di TPS. Kumpulkan Allah lawan Yahudi lawan Nasrani hakunlah. Tak umpat pang mendukung memilih berinya duit 50.000 misalnya tuh. Tahu siapakah ngarannya Ahok kah siapakah? Alhamdulillah di negeri kita ini belum sampai pang lagi itu, cuma dikhawatirkan kan parak sudah negeri kita ini parak benar sudah di Kalteng sudah berapa kabupaten kan? Mulai gubernurnya, jadi menyedihkan sebetulnya itu menyedihkan. Untung Kalsel tuh masih kalian selamat di Jergulu. Kalsel kalian selamat tuh kayak itu kepanjangan Kalsel kan. Jangan sampai Kalteng kalian tang sian kawan-kawan kita nah dan selamat bertahan. Nang ketiga pertama tadi Yahudi, nang kedua Nasrani, nang ketiga siapa? Dunia. Nah, bibinian. No aja boleh luan bayu Nabi lalu. No aja nyingsing. Sok alinya napa bade sing-sing. No. Gelang sakalinya. Nang di sini Bang 3 bilah, sini 4 bilah, sini 3 bilah, sini 2 bilah. Berapa jadinya? 5 bilah nih aja 17 utas. Pari bahasanya bener aja saling mingkuli zinatid dunia bertaan ada jomrut akik berlian
merah 25. Apakah lagi berataan ada? Nong di sini. Dunia. Ancuman Nabi tadi kada menjawab. Ujar Jibril jakanya ikam sahuti tadi, lah taurat ummatu kad dunya alal akhirah. Niscaya umat ikam lebih mengutamakan dunia dan kada kapingin lawan akhirat. Cuma alhamdulillah berkat Nabi tadi kada mengikuti, kada menyahuti, lalu kita masih aja lagi hakun memilih akhirat. Mengalahkan dunia kita walau masih sebahagian menyerta. Mudahan makin banyak aja ya kalau dunia kita nih nanggesan menjadi akhirat, karena pesan Allah harus semaksimal mungkin pengada kita nih masih lagi sapalih aja hanya persennya berapa kah? Karena kalau pesan Allah kayak itu sabujurannya adalah wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Bacaannya kayak itu. Artinya kayak inilah. Kita ini ketika keluar masuk kan. Dipadahkan keluar bujur, dipadahkan masuk bujur. Keluar dari parut ibu, masuknya kemana? Ke dunia. Jadi pamulaan kita masuk dunia melewati pintu. Halus pintunya. Nah itu pintu datang dari alam yang berbeda, ngarannya alam rahim. Asalnya lagi alam arwah. Singgah di alam rahim lalu memasuki pintu nang halus tadi, nang buka kantup. Nya ada kisah lalakian menangis bener mendengar bidan bapadah 5 kilo bae anak pian ya 5 kilo bener bang kemendaran 5 kilo tuh maka langsung menangis nang lakian ya menangis nang mintu paham jar guru kisana nang mintu paham lalu dipusut kada papa anak aja inya bibinian nih kayak hari juga aja buka kantop aja. Kayak itu abah janya punggah hanyar baranak saikung jadi kada tahu. Sangkan salajur nang kayak 5 kilo tadi kada mambulik lagi. Baik juga mintu paham bisa hanya rampeh menangis. Itulah luang tadi tah. Kita masuk ke dunia melewati situ. Nah sekarang pertanyaannya tah, napa nang kita bawa? Kada bati lanjang bulat. Satu dulu tuh lah. Ketika kita datang ke dunia, pakaian salambar kada. Duit bang berapa pian besang duit ke sana? Ada nang bisa begelang sudah lah. Kada ada. Nang bau tas bang, kada ada. Gigi emas bang, kada ada. Kada apa-apa dibawa. Nah, sekarang kaina ketika kita keluar pulang bola jadi ini singgah di sini macam-macam ada 60, 70, 80 tahun. Kaina kita keluar berpindah ke alam barzakh. Masuk ke dalam kubur, karena tuh tagana luangnya, luang kubur. Tagana luangnya, luang kubur cuma di limun orang juga liang lahat karena tuh mampas saja kan awak kita. Nah, sekarang pertanyaannya, napa nang kita bawa? Kain kafan. Asalnya bati lanjang, kainan yang kita bawa kain kafan. Jadi artinya pakuleh kita di dunia mulai asalnya kosong bati lanjang itu nang dibawa cuma beberapa lembar kain kafan, itulah nang kita bawa ke dalam kubur. Sisanya bang kadada ditinggal di dunia beratan tahigin ditinggal di dunia. Ayo bujuran, kainnya parut pian tuh sudah mati diurut orang di waradu ngarnya supaya habis. Tahigin ditinggal. Sisa makanan kita tuh ditinggal. Apalagi duit gigi emas pian tuh karena ditinggal orang. Ini nang bagi gigi emas nah. Celeng nih punya tatawa tah. Pacul orang kan ada nama waris. Nah lalu ujar Allah pakulih kita tah. Gasan nampak selama di dunia misal ada raja kira wa bataghi fima ataqallah, gunakan apa yang diberikan Allah selama di dunia ad-daral akhirah, gasan akhirat. Gitu. Jadi walau dimakan juga cuma tanaganya gasan beribadat, tukarakan pakaian juga cuma pakaiannya gasan beribadat, ulahkan ke rumah juga cuma rumah gasan beribadat. Kayak itulah setelahnya nukar kendaraan boleh aja cuma kendaraan nang gasan beribadat, bukan gasan berame-rame apalagi maksiat kan. Seluruhnya ad-daral akhirah.
Wala tansa nasibaka minad dunya, itu tafsirnya napa? Kain kapan. Jangan lupa nang di bagian kamu singgah di dunia ini nang gasan ikam kada boleh diwaris oleh siapapun, harus sampai ke dalam kubur tak bawa cuma kain kapan. Sisanya itu akan ditanya, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Bilanya bujur selamat, bilanya salah bermasalah. Dan alhamdulillah tadi banyak orang Islam gitu tah. Nang lebih mengutamakan akhirat, tinggal kita meningkatkan aja lagi. Ya udah kada sampai setakon panganelah kurang lebihnya nih. Belum, ini tanggal 21 lah hari ini lah. 22 kah? Tanggal 22. Berarti 5 hari lagi hanya 2 bulan. 5 hari lagi hanya 2 bulan nang mulai ulun mau makan pertama kali kita gesan manukar tanah, gesan akhirat. Cuman dedangaran tuh sudah lebih 1 miliar. Alhamdulillah. Wasyukru lillah. Artinya hakun aja lagi orang Islam menggunakan dunianya gesan akhirat. Alhamdulillah. Jakanya Nabi singgah jangan Nabi kadinya denah hakun bang. Yalah, berkat Nabi kada hakun singgah tadata. Umat Islam masih banyak lagi nang memilih akhirat daripada dunia. Artinya ini aja kanya kutu parakan cindul seapa. Tapi diberiakan gitu di jurong, banyak penjurong macam-macam. Ada nang galang di jurong, ada nang emas, ada nang duit, kandal, amploknya nang kandal. Nya ada amplok tipis, ada amplok kandal, kertasnya tah. Macam-macam. Alhamdulillah, gasan kita juga. Kadang nang gasan siapa-siapa tuh gasan kita juga. Apalagi sudah tahu aja ini nang fisabilillah insyaallah atau ini fisabilillah ngaranya artinya di jalan Allah kita menggunakan nang paling banyak gandaannya. Asalnya 700, ya kalulah asalnya 700. Lalu Nabi merasa kasadikitan nang fisabilillah nih rasa kasadikitan, lalu Nabi meminta pulang lawan Allah, lalu turun ayat tambahannya tadudi itu nang wallahu yudhaifu liman yasha. Asalnya itu ayat turun itu cuma sampai alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sampai di situ aja asal pertama kali turun ayat. Padahal sudah 700 ujar Allah barang perumpamaan orang yang menggunakan harta di jalan Allah, artinya gasan memajukan agama Allah. Nah, itu seperti orang nang menanam sebutir biji. Dari biji itu tumbuh karena akan keluar 7 tangkai. Setiap tangkai itu akan menghasilkan 100 biji. Jadi dari sabiji itu gandaannya sama lawan 700. Bukan 700 ganda, tetapi ketika kita bersedekah misalnya 10 bersedekah 1000, itu dihitung dicatat oleh malaikat kita bersedekah 700.000. Dapat pahala orang bersedekah 700.000. 1000 aja bersedekah. Kayak itu aku 1000 aja karena pulang mau membatakan aja. Kita sarapian aja, kita saraja. Cuma menang 1 juta bang bersedekah, pian 1 juta bersedekah, sama lawan bersedekah 700 juta. Itu sudah luar biasa banyaknya. Cuma nangaran Nabi itu sayang bener lawan kita memintakan lagi lawan Allah, ya Allah tambahiakan gasan umat ulun. Lalu turun pulang malaikat Jibril membawakan sambungannya, lalu bertambah tadi wallahu yudhaifu liman yasha, dan Allah menggandakan bagi siapa nang dikehendakinya, yaitu umat Rasulullah lebih daripada 700 sampai ke data hingga bisa 7.000, bisa 70.000, bisa kada berganda, kada berhitung. Jadi bagi kita tuh bisa 7.000 gandanya. Bila 7.000 bersedekah 1 juta itu sama dengan 7 miliar. Kalau bersedekah 50 juta, tong saurang. Untung bener kan di akhirat tanya ngerasan untung aku nih kau menggunakan harta gasan akhirat. Kada memilih dunia. Adapun orang nang memilih dunia, masya Allah sakitnya kan ada. Waman aradal ajilata, ajar Allah Taala lah. Waman aradal ajilah. Adapun orang-orang nang menghendaki
yang segera, arti segera itu dunia. Orang-orang nang mahandaki dunia, nang dikahandakinya hidup nih mahandaki dunia. Ajalna lahu, maka kami segerakanlah baginya. Artinya dijurungi Allah lah dunia. Ajalna lahu fiha manasya. Kan tetapi syarat pertama manasya. Sakadar apa nang kami kehendaki. Kada pernah puas sesuai napa nang dikehendaki orang itu. Orang ini menghendaki dunia, ya tuh diberi Allah cuma sakahendak Allah aja memberi. Kada pernah sakahendak inya. Artinya inya kada pernah puas juga lagi nafsunya tuh kada mau tuntung juga. Kalau padahal sudah banyak benar dunia, beisian pesawat sudah. Mobil mewah sudah, rumah gedung bertingkat berapakah sudah. Tapi kada pernah puas ini karena kehendaknya jauh lebih besar. Nah, kemudian pulang liman nurid. Allah memberi pulang bagi orang-orang tertentu nang dikehendakinya. Kada barataan banyak aja juga orang memilih dunia tapi malah kada dapat sakit pada orang lain. Hidupnya tetap aja susah. Beribadat kada susah pulang sakit benar. Ada nang kayak itu dan itu banyak benar. Kemudian di akhirat napa nang didapatakan? Di akhirat tempatnya adalah neraka jahanam. Jahannam yaslaha mazmumam madhura. Karena di akhirat tempatnya adalah jahanam yang akan dimasuki dalam keadaan dihinakan. Wa man kana yuridu, kayak itu tadi bacanya ada wa man arada wa man kana yuridul ajilah ajalna lahu fiha ma nasya'u liman nurid summa yakunu lahu jahannam yaslaha. Kada tahu kada ingat ulun ayatnya di surah apakah itu. Wa man aradal akhirah, adapun orang-orang nang mahendaki akhirat wa sa'alaha sa'yaha, dan dia berusaha usaha akhirat nang diusahakannya, artinya mulai mengaji hakun mengaji imba itu ma'amalakan lain apa nang didapat di pengajiannya tadi. Orang-orang inilah nang cagar nyaman. Dan tiga adalah Yahudi, Nasrani, dunia nang mangyao nabi. Lalu nang keempat yaitu iblis. Nah, iblis ini lainnya pada nang tiga. Kalau nang tiga tuh Nabi kada maherannya, banyak sudah ada mendengar orang bakiau tadata. Nah, lalu Nabi besunyian betakon lawan Jibril. Ada ini sebelum Nabi betakon itu langsung Jibril nang berucap. Jadi Nabi kada sempat betakon. Itu karena pertama itulah lainnya pada nang lain, inya berupa seorang laki-laki nang tuha. Bungkuk betungkat di pinggir jalan. Kenapa maka kayak itu? Karena tahu sifat Nabi itu pamarasan. Kada purun Nabi itu manggil orang tua berjalan lalu bakiau. Itu satu supaya Nabi ini maras hakun singgah. Amun nang kayak bibinian tadi nang berhias-hias itu Nabi tahan aja marit. Apalagi kada kelihatan orangnya kayak Yahudi Nasrani tadi itu kada kelihatan suaranya aja itu jelas kada terpengaruh Nabi kita. Ada nang ini caranya yang ngaran iblis tadi tuh di situ halusnya iblis dah. Di situlah juga Jibril segera sebelum Nabi kita betakon ataupun tajawab nang itu balsir ya Muhammad, tarusakan wahai Muhammad ya, menjaga benar artinya. Lalu Nabi bilang siapa itu tadi? Maka Jibril ini lebih perhatian lagi. Ya ujarnya itulah iblis, itu adulllah. Nah, kenapa maka kayak ini tadi pulang tahu? Sebenarnya di antara empat macam ini, nang paling berbahaya itu nang keempat ini, yaitu iblis. Karena sabujurannya iblis inilah nang marasuki Yahudi supaya membenci orang Islam. Itu provokator, di balik provokator adalah iblis. Kan tadi Yahudi ini provokator lah, artinya ini membawai orang Nasrani supaya sama-sama memusuhi orang Islam. Padahal di dalam Al-Quran asalnya di padan orang Nasrani itu paling dekat lawan orang Islam. Aqrabukum mawaddatan dah lilladzina amanu itu alladzina qalu innan nasara. Sesungguhnya orang-orang yang paling dekat kasih sayangnya terhadap orang beriman itu orang Nasrani. Karena taparak agamanya tuh taparak antara Nabi Isa atau lawan Nabi kita itu kan ada salah lagi. Kalau Nabi Musa kan jauh benar.
Jadi itu lebih dekat, apalagi tadi di zaman Nabi Isa itu sudah banyak berita-berita atau akan datang ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Itu sudah dipadahkan oleh Nabi Isa dan itu diketahui oleh para pandita-panditanya atau tahu benar. Makanya kisah Nabi kita nang lagi kakanak-kanak aja dah. Ada kalau pandita Buhaira ngaranna tah sudah pinan ini cager jadi nabi ini jaka ketika lawan Abu Thalib ya Allah umpat berdagang ke Syam. Itu sudah tahu itu pinandu sudah padahal masih kakanak-kanak aja lagi. Sayyidina Salman Al-Farisi itu kayak itu jatuh. Sayyidina Al-Farisi itu asalnya penyembah api, orang Persia. Nimba itu kada puasnya dengan Tuhan apinya itu lalu mencari agama. Nang akhirnya inya bertamu dengan agama Nasrani. Jadi nang dipeluknya Nasrani dan inya berpindah-pindah meninggal pandita nang bakhadam kepada pandita atau karena betapunnya di mana pulang ulun pian sudah parah mati. Datangi si anu. Itu kawanku dan itu orang yang paling alim bilanya aku mati, itulah orang yang paling alim dari Rasulullah. Lalu bakhadam pulang di situ. Lalu sampai nang beberapa kali sampai akhirnya tadi nang terakhir ini bepasan. Artinya habis sesudah aku ini kada ada lagi nang bujur-bujur alim. Cuma sebentar lagi akan datang nabi nang terakhir. Cari sifat-sifatnya kayak ini. Dipadahkan artinya orang Nasrani tahu ciri-ciri nabi. Sampai nang terakhir itu salah satu sifatnya atau nang Salman Al-Farisi itu ada langsung masuk Islam. Cuma di Parisani sampai lengkap. Nang terakhir itu nang paling sulit itu bahwa di sasala belakang Nabi ini balikat Nabi itu ada khatamun nubuah. Dan itulah nang dijaganya. Wah apa kau melihat ini? Sampai akhirnya model kayak mana tadi Nabi pernah keluar bahasa lindang bener aja. Menghadapi. Lalu Salman beparak melihat di belakang. Sampai akhirnya mudah kayak kada sing aja tak gugur itu salindang Nabi langsung kelihatan. Langsungnya datang kepada Nabi mengucap 2 kalimat syahadat. Jadi iblis ini yang paling di antara budayaan iblis lah nang hati-hati itunya banyak macam-macam tingkatannya menyepian umpat mengaji hari sore Rabu itu sudah ulun bacakan 7 macam. Nang pertama kayak ini bilanya gagal kayak ini nang kedua bilanya gagal ini sampai 7 ada 7 cara godaan iblis. Cuma ulun hendak sebutin aja dulu hari ini ingat akan sudah hari Rabu dibacakan kita. Nomor 1 daripada godaan iblis padahal nang nomor 1 ini aja sudah banyak benar Pak Kuliah cuma kayaknya ada bilanya gagal kayaknya nyarinya berpindah ke nomor 2. Cara menggodanya ujar Imam Ghazali kita kada kawa selamat daripada godaan iblis kecuali kita mengetahui cara-cara iblis menggoda kita supaya kita jangan maase. Lalu ujar Imam Ghazali ada 7 cara 7 macam dan ini bertingkat artinya mulai pertama bila gagal nang kedua bila gagal kedua nang ketiga kayak itu salah seterusnya dan banyak benar nang pertama sudah kana bedayo nang kana cuma sedikit nang luput sedikitnya karena ada cara kedua pulang banyak pulang nang kana kayak itulah seterusnya. Cara nang pertama itu ngarannya tipu daya iblis itu disebut dengan taswif. Ngarannya taswif. Arti taswif menunda-nunda. Kaina. Macam-macam urusan kebaikan ini hingga kaina. Kemudian ada lagi di aur-aurnya kaina imbah tuntung ini hanyar ikam ayuha. Kaina imbah ini hanyar dan itu kada mau tuntung. Kaina itu sebutin dan itu banyak sudah nang berhasil hendak mulai beribadat apakah hendak mulai membaca dalail misalnya tuh lawas bener sudah aku hendak cuma kaina dulu menuntung akan kamar nih belum tuntung kamarnya lagi jakanya aku nih ada kamar seorang itu asalnya betul apa kalau lagi kaina mengganalakan anak dulu nyengalih anak halus soalnya belum tapi ganal sudah halus pulang keluar macam-macam kaina bersedekah tadi kaina dulu tuntung akan ini itu aku bersedekah aja lagi kadang mau tuntung banyak tuntung rumah tadi sabida motor pulang buruk hendak dihurupakan sudah mau merupakan sabida motor belum punah lagi kreditnya aja sudah punah kreditnya tapi buruk pulang aku hendak huruf hanyar pulang kan kada mau tuntung jadi bersedekah kaina aja banyak nih nang kana bersedekah kaina napa tadi beribadat kaina macam-macam yang lagi mengaji kan kayak itu juga kaina dulu mengaji aku awur benar lagi hari ihatnya kantor ko lain pada nang lain kada pray hari ihat kantor napakah hari ihat buka 1001 alasan diulahkan bilanya kuler tuh ada aja alasan. Jadi itu pertama jangan hakon kaina tuh jangan hakon umur kada tantu amunnya aku mati
Mahadang kaina tuh kada mau ada orang garing ujar ada seorang ulama lah siapa ngaresidin kadang-kadang ujar sidin siru ilallah urjan wa akasira, berjalanlah kalian kepada Allah urjan dalam keadaan pincang wa akasira dalam keadaan bepatah-patah. Artinya aku pincang ayo berjalan sambil bakas tasaliho betes nih pincang berjalan ayo berjalan, aku patah jangan saya kong banget lagi ayo tetap berjalan dibayar dirait di apa ditarik betes. Fa innan tidhara sihah, karena menunggu sehat batalah itu adalah pengangguran, membuang-buang waktu. Artinya samampu-mampu kita lah tanda anak halus lagi kada apa sambil menyusui anak kau aja mengatik tasbih sebelah tangan baca salawat nang duit pas-pasan tadi kada usah banyak kayak orang tadi orang 100.000 200.000 seorang kawa 1.000 2.000 itulah kawa disisihakanlah waladzi qudi waman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah. Jangan kain aku menyugi kain aku hendak kayo basa mah ada sugi kalau kada sugi salajur napa habar samampu-mampu kita artinya sambil kada usah nang laju kayak orang buka seorang pincat tadi seorang timpang kada apa-apa nang penting berjalan jangan duduk jangan berenang baik lawan awak lawan harta itu bilanya hakun ma'asih tadi ya nang awak kada bagarak ibadat harta kada bagarak ibadat itu karena jabakan syaitan nang pertama. Sambahyang kayak tujuh tuh kaina habis waktunya nah hikamam ya habis kada jadi sambahyang aja nah adalah kayak itu ilmu di mana pulang itu. Nang kedua anu tergesak-gesak ya ajalah ngaranna tah ajalah gesak-gesak ngapa aja digawe punya hendak lakas tadi gitu sambahyang bercapat-capat sambahyang bebaya masuk waktu pina nang kayak orang taat bener nah bayar orang mayat tuh lakas bayar sudah siap mukana pasang bebaya orang bang Allah belum bar lagi Allah belum tuntung orang bang sudah assalamualaikum warahmatullahi kalalakasan pulang lah lalu bebarang aja jadinya kan jadi tadi nakaina ada nang kasih sama sekali aja banyak lagi tugas awur lagi salah juga pulang jadi luput di sini taswif nang kana nang begasak-gasak itu masih godaan iblis juga tanang ikamnya anu tuntung akan orang bang tuntung bang kena anu sampai yang sunat dulu tujuh ibarat anak coba anu mintu haikam kayaknya memperhatikan supaya kamu dipuji nah sakalnya dia ulang nang ketiga masuknya ini banyak tuh sampai nang ketujuh apa maka ulun ringkas ulun kada ingat juga kayaknya pariksa kitabnya dah pariksa kitabnya Minhajul Abidin tuh ada 7 macam-macam cuma sabut sing tadi barang dulu tak ingat lah nang kaina tuh hati-hati umur kita tak batas bersedekah kada usah kaina hari ini juga paksaan bener nih ya. Kada nang mesti di sini pang di mana kah ya kalau gunakan harta tuh lawan kula pian ka banyak nang susah tuh disimpani kaina kalau nya tuh diantaranya tuh kalau ikam garing esok jaga kaina ngalih ubat simpanin dulu kaina aja dulu kena madang gajian dulu gak lawas lagi 10 hari lagi hanya gajian satu mate nah lalu nang terakhir nang kalima sabujurnya iya nang ketiga tadi juga cuma lain kisahnya kalau nang ketiga tadi kan dunia dengan segala perhiasannya ini mah awur-awur perjalanan kita ke akhirat. Adapun nang kalima ini dunia juga cuma dalam bentuk bibinian nang liwar tuha bungkuk kalipat. Apa itu kada debat? Napa ngaranna? Nah, sama bekiau juga tetapi Nabi kada mahirannya lalu takon ini sakadar gambaran ujar Jibril bahwasanya umur dunia itu kada lawas lagi seumur bibinian itulah parak mati artinya sudah orang itu lebih banyak nang dilalui daripada nang tersisa. Ada perumpamaan Nabi ujar Nabi perumpamaan antara aku diutus dengan hari kiamat itu seperti perempuan yang sudah sempurna kehamilannya.
Bibinian tuh sampurna kehamilan tuh berapa ya? 9 bulan. Sudah 9 bulan. Cuma bahanu labihan. Ada kalau labihan pada 9 bulan bisa seminggu, bisa 9 hari, bisa 10 hari. Kada tahu tuh. Jadi sisanya itunya aja lagi. Nang kada mungkin labihannya sampai 9 bulan pulang. Kada mungkin sebulan kan jarang bener ya, kalau lah taka 10 hanyar lahir tuh jarang ya. Tadi antara 1 sampai 9 hari juga biasanya tuh nang kakak itulah lagi perbandingan antara mulai aku diutus sampai hari kiamat. Itu nang disebut dengan kiamat kubra. Adapun kiamat sugra ini nang penting kita perhatikan tadi tah, bahwa kita ini boleh jadi umur kita ini sudah lebih saparo, boleh jadi sudah lebih 3/4, boleh jadi 5/6. Itu jaka perperan atau jaka persen kayak itu aja pelang tuh boleh jadi, kada tahu kita kan, karena umur kita ini sebenarnya dibanding melawan sebahagian orang lain sudah banyak bonus. Ulun misalnya ngalah, kalau ulun 50 sekian sudah tak. Kalau Imam Nawawi itu 44 tahun. Imam Nawawi itu alim benar. Kan umur sidin saya itu aja. Syekh Saman Al-Madani 46 tahun. Ninggal aja orang. Imam Syafi'i 50 tahun. Tatuha ulun 1 tahun lebih sedikit. Imam Ghazali 55 tahun. Ulun ini secara zahir telah menarusakan di kapuh ini arwah memarina ulun julak ajaripin ngaran sidin. Sesudah putus 30 tahun. Jadi sidin meninggal tahun 75. Ulun membuka majelis ini menyambung kembali tahun 2005. 30 tahun lalu pakum warna. Di akhir 2004 itu sapupu ulun meninggal sudah Haji Mawardi karena tamimpe aku jah dua nema lihat abah menjurung kitab lo nih kam. Ujar suruhan Rasulullah. Itu awal-awal ulun buka majelis tadi. Umur julak ulun ini di dalam gobahnya meninggal 45 tahun. Banyak orang kada tahu. Ulun hanya aja ada nang membawakan tuh, ada di rumah sanad ilmu dari Guru Anang Syarani. Itu cabangnya 2. Nang pertama Muhammad Arifin Athaillah, nang kedua sebelah sininya Muhammad Zaini Abdul Ghani. Ulun alhamdulillah kedua-duanya dari julak, walaupun kada langsung ulun mengambil melewati sapupu ulun Haji Ahmad Mawardi. Kemudian dari guru karena ulun sempat berdiam di Sokumpul. Murid Guru Anang Syarani sebelum guru kita julak, nah sebelum guru masih kakanak-kan nyisidin tatuha tadu hulu meninggal. Jadi murid pertama Guru Anang Syarani itu Muhammad Arifin ngarnya anak Athaillah. Lengkap diberi ijazah cuma kada panjang umur meninggal. Nah lalu imbah itulah generasi kedua murid sidin iya guru Sokumpul. Itu kisah sanad ilmunya sanadnya itu ulun mendapatkan. Jadi nang dari guru dapat, kita nang dari ulun sapupu ulun Haji Mawardi sampai ke Abah Sidin sampai Guru Anang Syarani mengambil daripada Abdurrahman Siddiq Sapat. Abdurrahman Siddiq Sapat itu mengambil dari datu ulun juga Abdul Qadir itu datu Taniran, nang anak datu Taniran. Mengambil dari datu Taniran Muhammad Thayyib, mengambil dari As'ad Abah Sidin. As'ad itu mengambil dari Kai Sidin sama-sama di Datuk Kalampain, terus bersambung sampai ke Rasulullah, sampai ke malaikat Jibril, sampai ke Allah Ta'ala. Cuma tadi ulun memandang kisah ini, ulun ini sudah bunus 5 tahun, 6 tahun sudah bunus. Memandang lawan arwah julak dah. Julak 45 tahun meninggal, ulun diberi Allah 51, ampah 52 sudah umur. Labihan sudah jadi kiamat parak. Kira-kira tuh masih ada lah ulun umur 50 tahun lagi. Kadanya mungkin bang 100 tahun lebih. Asa kejauhan enggak? Ya walaupun mungkin aja bang, cuma kemungkinan tipis benar makawa 60 gin untung. Mama ulun 56 kalau ada salah. Mama ulun dah. Enggak, abah ulun 63. Jadi panjang kan tuh kayak abah 63, ada sampai 10 tahun lah lagi amannya ada umur. Walhasil dunia para kiamat.
Kiamat sugra mahadang lawan kita. Itu penting tuh. Kiamat sugra itu parak sudah supaya kita andak ini mengitan aku ini kada berapa mati gesan aku mau urusi dunia. Sadang sudah sisa umur kita, tenaga kita, harta kita gesan akhirat aja sudah ya Allah supaya kita berakhir dengan husnul khatimah. Apalagi nang sudah merasakan aku ini saling panjangan umur ini kemana-manakah sudah masa muda, masa remaja, masa dewasa tumbang tumbalik sudah. Oh situ kamari, sadanglah kita di akhir umur nih barang kita memperbaiki karena ianya pahabisan ini kelak. Ada pian seorang baru orang tua ngarannya Abu Nawas. Tapi ini jangan dikira kisah lucu aja lah. Benar Abu Nawas lah sampai nata tawaan aja belum. Ini kisah orang mulia di sisi Allah ngarannya Abu Nawas. Itu syairnya tuh ya nang ilahilah silul firdausi ahla tah. Itu orang nang macam-macam tadi tumbang-tumbalik urusan dunia sampai tuha. Nah di saat tuha inilah di akhir umur sadar tadi tuh ya tuh nang baulah syair ilahi lasulil firdausi ahla ya Allah aku ini kalau masuk surga firdaus kada pantas orang nang kayak ini umur bilang aur dunia aja di akhir-akhirnya lah tetapi wala aqwa ala naril jahimi tapi ulunnya mendimuat ke neraka kada tahan. Fahab li taubatan waghfir dzunubi bari ulun tobat ya Allah dan ampuni barataan dosa fa innaka ghafirudz dzambil azim. Itu di akhir umurnya itu garing ada lawas tuh garing. Nah di waktu garing itu nah sidin baucap ini bagus kata-kata sidin belah guru rajin ulang-ulang kata-kata Abu Nawas ini. Ana muznibun satu ana muznibun aku ini orang berdosa. Ana mukhtiun aku ini orang nang salah. Ana asi aku ini orang nang maksiat. Ana muznibun ana mukhtiun ana asi aku ini orang nang berdosa aku ini orang nang banyak salah aku ini orang nang banyak maksiat. Lalu huwa ghafirun dia Allah maksudnya maha pengampun. Huwa rahimun dia kasih sayang. Huwa kafi dialah yang akan mencukupi. Fasalasatun qabaltuha bisalasatin. 3 sifat kunang jahat ini kuhadapakan dengan 3 sifat Allah nang baik. Siapa nama nang? Fayaghlibanna awsafuhu awsaf fasataghliban awsafuhu awsafi pasti sifatnya nang 3 itu akan mengalahkan sifatku nang 3. Sifatnya pengampun itu akan mengalahkan sifatku nang berdosa. Sifatnya nang kasih sayang itu akan mengalahkan sifatku nang banyak salah. Sifatnya nang mencukupi itu akan mengalahkan sifatku nang ahli maksiat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meninggal Abu Nawas dalam keadaan husnul khatimah. Di akhir umur habisannya bagusnya lah. Banyak kayak itu tadi beristighfar di akhir umur kayak itu. Kita nih berisian sifat 3 macam kada denang baiknya. Kita berdosa, kita banyak salah, kita banyak maksiat gawian, tetapi kita berisian Tuhan 3 jua, inya pengampun, kemudian inya kasih sayang, inya mencukupi. Kamu akan 3 ini andai kita nang hancur. Nah maka menanglah sifat Allah Ta'ala, dapat rahmatlah Abu Nawas. Mudahan kita barataan dapat rahmat juga, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Al-Hadratin Nabi.